untuk pelajaran kita yang kedua pagi hari ini, yakni Al-Kabair, dosa-dosa besar. Dosa besar terakhir yang kita pelajari ialah dosa yang ke 34, dua, yakni al-wulul minal ghanimah, menipu atau curang terhadap harta rampasan perang, yang sebetulnya bukan hanya berkaitan dengan harta rampasan perang semata-mata, tetapi juga dalam apa sahaja yang kita perolehi dengan cara curang. Bayangkan sekarang kita buat istilahnya kias aulawi. Kias aulawi maksudnya begini, memang ada kisah sebagaimana yang dirawikan oleh Imam Al-Bukhari dalam sahihnya daripada Abdullah bin Amr, dalam buku ini tidak ada, saya sampaikan hadisnya. Qala kana ala naglil ghanimah, Rasul sallallahu alaihi wasallam telah memberi komentar terhadap seorang pejuang Islam yang mati di medan perang. Nama dia Karkaroh. Kafroh tak. Nah, ini istilahnya mati syahid lah. Mati syahid. Ramai daripada sahabat yang memujinya, yang mengakuinya. Istasada Karkaroh, Karkaroh telah syahid, bertuah dia. Karkaroh syahid, bertuah dia. Yalah, kan orang mati syahid yadkhul jannah bi ghairi hisab, masuk surga tanpa hisab. Sangat mulia. Kemuliaan kematian seseorang adalah mati syahid. Ketika sahabat membanggakan kematian Karkaroh di medan perang, mati syahid, tiba-tiba Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, huwa finnar, dia itu di neraka. Ya, terkejutlah. Huwa finnar, dan yang kata itu Nabi, dia di neraka. Jadi takkan Nabi bohong? Mustahil. Akhirnya sahabat pun, iya ya, dia syahid, tapi Nabi kata masuk neraka. Mesti ada sebabnya ini. Mesti ada sebabnya. Mustahil Nabi berbohong. Nabi silap. Fadabu yanzuruna ilaih, lalu mereka pun mencarilah, cari mayat jasad si Karkaroh. Lalu diselongkar sana sini, selongkar sana sini, buka sana, buka sini, dan sana. Fawajadu aba'ah qad ghallaha. Sahabat tadi akhirnya menemukan Ghaba'ah itu ya jenis barang lah. Ada yang mengatakan ya semacam apa ya, bukan tali leher. Untuk meli leher itu apa namanya? Selindang yang leher itu apa namanya? Maflah. Maflah. Ya, tapi itu milik orang kafir yang dirampas, termasuk harta rampasan perang. Disimpannya
dia prajurit, dia perang, dan dia ada hak nanti. Dia ada hak terhadap harta rampasan perang. Malangnya dia ambil sebelum diserahkan, belum kumpulkan peraturannya ikut syarak. Semua yang dirampas daripada orang kafir oleh orang mukmin, serah dahulu, kumpul dahulu. Nanti Nabi akan akikkan ikut apa yang Allah tetapkan. Kawan ni mungkin Karkaroh fikir, tak apalah, bukan mahal sangat. Lagi pula I pun berjasa juga. Nanti kalau saya serahkan pun, nanti saya dapat juga. Elok aku simpan terus. Mati karena gara-gara mengambil harta rampasan perang yang belum menjadi haknya. Boleh jadi ia akan menjadi haknya bila diserahkannya. Tapi ketika mengambil atau ketika ia menghalalkannya, kan belum menjadi haknya. Bahasa yang kami gunakan dahulu, dalam hatinya ketika mengambil tadi jamaah sekalian, ia telah menghalalkan apa yang masih diharamkan. Ini namanya hulul. Hulul itu itulah, mengambil sesuatu yang belum menjadi haknya. Walaupun mungkin suatu saat akan jadi haknya, boleh jadi. Kalau orang yang mati syahid mengambil barang rampasan perang yang mungkin bila dibagikan nanti akan jadi haknya, tapi karena mengambil belum jadi haknya, itu pun masuk neraka. Kias aulawinya, dahlah matinya tak syahid, yang diambil apa? Ya, itu bukan haknya lah. Orang curang dalam membagi harta pusaka. Adik-beradik ada 10 orang. Kenapa yang satu ini bagiannya tidak sepatutnya secara? Siapa yang mengambilnya? Yang mengambil dengan curang tu, penuh dengan tipu daya. Walaupun yang dirugikan tidak merasa dirugikan, walaupun yang dianiaya tidak termasa dianiaya, yang melakukan hulul tetap dosa besar. Tetap dosa besar. Dan di dalam hadis yang lain yang agak panjang ya mas sekalian, yakni orang yang mengambil dengan cara hulul ini nanti di akhirat, walladzi nafsi biyadihi la yakhudhu adun min syai'in illa jaa bihi yaumil qiyamah yahmiluhu ala rukbati in kana ba'iran lahu ru'a wa in kana baqara lahu khuwar wa in kana syat tabar. Orang yang mengambil barang dengan hulul ini di akhirat nanti oleh Allah didatangkan yang diambil secara hulul itu, dibangkitkan di akhirat, yang diambil itu didatangkan. In kana ba'iran lahu ru'a, apabila yang diambil itu berupa seekor unta, ya unta lah yang datangkan, duduk di haribaannya, sambil unta itu mengeluarkan apa, suara unta apa? Ayam berkokok, burung berkicau, unta rugha, bahasa Arabnya rugha, bahasa Melayu saya tak tahu. Anjing menyala, ya, ayam berkokok, burung berkicau, unta merugha. Duduk di haribaan orang itu sambil merugha. Macam mana bunyi unta ya? Tak pernah dengar pun. Au baqaratan laha khuwar. Kalau yang diambil dengan hulu itu lembu, lembulah yang duduk di haribaannya sambil lembu itu mengeluarkan khuwar. Kalau lembu apa? Muak. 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 Lembu. Itu lembu seekor. Kalau lembu 200 ekor, macam mana nak bangun? Untuk apa di akhirat bawa lembu? Wa in kana syatan tam'aru. Dan bila yang diambil itu katalah seekor syat, syatun maknanya kambing. Ya kambing lah duduk di hari abaannya sambil kambing tadi mengembik. Kambing saya tahu mengembik, be. Seekor, 2. Ia datang semuanya.
untuk dijadikan bukti dan saksi. Subhanallah wa a'udzubillah tsumma a'udzubillah. Itu yang Nabi ingatkan. Ini jadi bukan masalah banyak atau sedikit, menjadi bebanan. Bayangkan saya tadi, ini kayak kias aulawinya. Kalau seorang yang mati syahid itu pun ya kena masuk neraka karena gulul barang yang mungkin nilainya tidak seberapa. Bagaimana ya kalau yang dihulu itu dengan cara yang sebab itu harta pusaka yang berat-berat lah bagilah. Ini jangan curang dalam membahagi. Tak boleh. Bukan hak kita, ya jangan bagilah. Sikit haram karena bukan hak. Tapi kalau jadi hak kita, jangankan sikit, banyak pun boleh. Ini hak orang, kita ambil 1 sen pun haram, kita terima haram. Ini orang bagi kita 10.000 ringgit, halal 100%. Kenapa berapa? Orang tu bagilah ni 1.000. Iya, untung kamu dah lah banyak, halal. Yang itu haram sebab tadi kan awak ambil tadi, awak curi tadi. Jadi masalahnya bukan ini hak atau tidak. Orang bagi, kita terima, namanya halal. Orang bagi hadiah, kita terima, namanya halal. Manalah tahu nanti jamaah sekalian tidak tergerak hati. Mungkin yang mulia Sahibul Waqar Al-Sultan Al-Amir Kuwait mimpi apa Amir ini? Tiba-tiba datang ke Malaysia mencari kita, bagi cek 2 juta ringgit. Mana lah tu? Saya mimpilah Tuhan, ini ikhlas duit saya. Sila terima, 100% halal. Dan bukan keaiban di dalam pandangan Allah dan juga pandangan manusia. Tetapi jika yang kita terima itu rasuah, walaupun 2 ringgit, haram. Hina dalam pandangan Allah, hina dalam pandangan manusia. Jadi bukan, kena dipastikan. Gulul lagi, sebab gulul lagi nampak. Gulul ni ada unsur kong kaling kong je mas kan ya. Tahu kong kaling kong? Oh tak tahu. Pasal tak tahu itulah memang benda itu salah. Sehingga benda yang terlalu salah, gunakan bahasa yang susah nak faham. Dalam perniagaan A dan B, katalah apa, okeylah bekerjasama lah, okeylah apa katalah kita ni mengadakan usaha sama lah. Awak jadi sebagai partner niaga saya lah, business partner, mitra niaga. Nama dia mitra niaga. Buat apa? Buat restoran, kedai makan, warung kopi, jarang warung makan, warung kopi. Modal berapa? Sama gini. Macam mana nanti menguruskannya? Gini-gini nih. Ada jiwa ada. Bagaimana? Okey sama, okey setuju. Cara ini modal sekian, kerja sekian ini. Pembagian hasil macam mana? Setuju. Tanda tangan. Sudah. Okey. Tapi bagaimana jika sekiranya ada saudara saya yang datang makan ke mana? Boleh. Sekarang apa boleh? Berapa orang? Maksimum 2 orang. Okey, setuju. Setuju kan semua dah? Tiba-tiba berjalan 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan. Ada saudara kita datang dari kampung, malah nak masakkan. Jadi makan kedai saya pun ada, saya ada share apa. Saya bagi hasil. Yang datang bukan 2 orang. 12 orang. Makan ke mana? Tak bayar yang 10. Kita sudah berdosa. Yang menerima tu tak dosa. Kita sudah menipu orang tu, sudah merampas hak dia. Disoal di akhirat. Walaupun itu kita, kedai kita, kan tidak 100% milik kita. Kan yang perjanjian dengan kawan 2 orang aja yang free. Tapi yang 10 tu saya tak sampai hati lah nak minta. Sebab yang lain tu, yang dia ayah, yang dia adik ipar, yang dia besan. Ya bahayalah. Atau dalam pembagian hasil nanti keuntungan sekian, disorot sekian. Oh subhanallah, hulu ni sangat banyak bentuknya.
jenisnya. Semuanya haram, semuanya dosa besar. Dan ingat Nabi kata, Ja'a, yakni didatangkan pada hari kiamat, diwujudkan, dinampakkan. Kalau unta-unta lah, lembu-lembu lah, kambing-kambing lah, syatun, kambing. Dah dimelayukan jadi sate. Dimelayukan jadi sate. Jadi sate itu sebenarnya mesti kambing, tak boleh sate ayam. Sate itu maknanya kambing. Jadi kalau sate ayam maknanya kambing ayam. Ada kadang-kadang budak-budak mungkin, ya mungkin karena budak itu perangnya tak elok, atau mungkin tak punya duit, makan kat kedai baunya. Dia tahu makan sate itu 10 cucuk. Apa namanya, dia makan apa ada 12 cucuk. Tak boleh kata 10, sebab dia sekali ambil itu 2. Berapa tadi dia? 10 je. Okey, baik 10. 2 itu gulul tu jemaah sekalian. Ambil nasi campur, apa kena? Apa lauknya tadi? Ikan seekor, telur apa? 1, telur setengah ni apa? Dadah 1. Lepas tu apa tadi? Sayur. Lepas tu apa? Gini. Katakanlah sepatutnya harga makanan yang dimakan tadi, kalau disebut seperti mana yang dia makan lah, harga dia RM8.50. Tapi karena orang yang makan tadi, cik tadi saya makan ikan ini nih, telur tak disebut. Wah, dia tahu. Dia tahu dia makan telur. Akhirnya, tak apalah cik, RM7. RM7 dah cik, RM7. Alhamdulillah. Wah, kalau dia telur, RM8. Tengok. Telur orang tu pun hulul. Walhal ada tu tahu goreng dia tu, ada tu sambal apa? Kalau disebut sambal tahu yang digoreng tu, ada harga dia. Bahkan satu sudu kan RM3 tu. Ya, satu sudu RM3 ya. RM3 di Village Park. Village Park RM3. Sambal hijau murah lah. Kalau dia cakap tadi, cik saya ambil itu yang apa namanya, sayur apa namanya, kacang apa namanya, itu 1 sudu, kena serut dah RM3. Tapi kerana dia tak cakap, lepas hulul. So ini kena jujur apa sahaja yang diperoleh dengan banyak sungguh. Jamaah sekalian, orang mati syahid terus sepatutnya masuk surga karena mengambil satu yang belum jadi haknya. Maknanya ketika dia mengambil, telah menghalalkan apa yang Allah masih haramkan. Baik, saya cerita kepada apa yang telah saya ceritakan di mana-mana, khasnya di tempat di mana yang saya ditugaskan untuk cerita. Saya akan ceritakan di sini apa yang telah saya ceritakan di tempat yang saya ditugaskan untuk cerita, di pejabat. Awak kerja apa? Sini. Ini komputernya, ini kertasnya, ini pennya, ini fonnya, ini faksimile dia, ini gini ini disediakan oleh syarikat untuk memudahkan menunaikan, melaksanakan tugasan kan. Semua tu milik syarikat. Tu mana? Jadi fon ini gunakan ini, guna gini. Tiba-tiba bergerak kerja setahun 2 tu rasa banyak ni kertas A4 ni, banyak ni. Ingat anak malam minta, ambil aja ni. Ulul. Banyaknya pensel. Baliklah. Ulul. Mulakan telefon tak sampai phone. Ya, okey. Ya, boleh hantar. You nak apa? You nak berapa leg? 5 leg ni. Rupanya dia apa namanya? Jual inilah, apa-apa lah. Jual langsung. Nak order berapa? Okey, boleh saya beri. Di Kelang ada, nanti saya carikan. Setengah jam dia bergayut untuk urusan jual apa namanya, kuih muih yang dia kan. Tak ada kena-mengena dengan tugasan. Salah di sisi agama. Kecuali bos tuan punya syarikat dah beritahu pada pekerja, tuan-tuan, saudara-saudara sekalian, apa yang depan kamu ini milik kami syarikat. Tapi walaupun aku ikhlaskan, awak ambil balik pun ambil lah. Lain sudah diizinkan.
Komputer dah, tak ada. Lah ada yang kelas tak apa. Tapi saya tidak fikirlah sedermawan manapun tuan punya syarikat menghalalkan phone diguna berjam-jam yang bilnya naik. Kalau pasti akan saya tak suruh. Walaupun dia tak marah, tapi pasti saya tak boleh itu. Mesti tidak dihalalkannya. Hati-hati jadi bekerja itu, mungkin akhirnya rezekinya tidak berbarokah. Kalau diberikan sila ambil semua halal. Walaupun satu meja tadi sekarang boleh bawa balik. Tapi bila tidak diizinkan, pen pun jadi haram. Ini bukan masalah besar atau kecil. Ini hulu pada zaman, sebab hulu zaman sekarang mana adalah orang mati syahid curi selendang, maflah. Hulu sekarang lagi dahsyat jemaah sekalian. Tak apalah, saya ingin berterus terang ya jemaah sekalian ni. Sebenarnya saya agak berat sebab takut nanti kita tersinggung. Saya ni terlalu kakak yang tu. Terlalu kakak. Tapi tak apa ya. Tak apa ya. Contoh ya. Katalah tuan rumah ni jemaah sekalian ya. Kan menjadikan tempat ini, kemudian biasanya lepas ini disediakan makanan kan. Disediakan makanan biasanya. Hari ini saya tak tahu, jangan mengharap sangat. Dah betul. Kalau minta maaf, saya suka terus terang. Katakanlah tuan rumah hari ini kata tidak ada makanan, jangan komplain. Jangan apa. Masalahnya kita tak ada hak untuk komplain. Itulah soalnya, kita tak ada hak. Sebab tuan rumah tak ada kewajipan untuk memberi makan kita. Lainlah kalau kita ada hak, kita boleh komplain. Jangan komplain yang kita tidak ada hak. Itu penting kita sedari. Tiba-tiba kemudian tuan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, jatuh balik yang tak ada makanan. Saya tak puas hati sungguh lah, kenapa tak apa. Maksud saya bila nak cakap kena tahu diri dulu lah, gitulah. Baik, tak apa, itu cerita lain. Saya tidak tahu apa yang difikirkan oleh tuan rumah kata menjadikan makanan. Sebab ada dua. Kalau makanan yang dihidangkan itu dipanggil ibahah. Ibahah tu mana mengharuskan kita memakannya. Memakan. Yang kedua dipanggil imlak atau tamlik. Tamlik tu maknanya memberi hak atau kebebasan atau kebenaran kepada kita untuk memilikinya. Itu dua hal yang berbeza. Bila kita tuan rumah menyediakan makanan untuk ibahah, maknanya membolehkan bagi kita untuk makan. Kita sebenarnya hanya dibenarkan untuk makan. Tak boleh. Minta maaf sekali lagi, minta maaf. Saya terus terang. Saya tidak selindung. Sebab keizinan dia hanya untuk ibahah. Tetapi kalau niat tuan rumah katalah, niatnya yang ini memang untuk tamlik diimlakan, sila. Makan pun boleh, lepas itu tapau pun boleh, atau tak makan tapau pun boleh, atau ambil semuanya separuh kemudian bawa balik. Betul. Selama ini saya tidak tahulah apa yang terlintas oleh tuan rumah. Tapi kalau mungkin dibenarkan jugalah. Tapi kalau ini sebenarnya saya ini contoh kecil, nampaknya remeh, tapi ini kaitan dengan agama jemaah sekalian. Kita takut kita sedang belajar gulul. Jangan sampai ibadah kita yang hebat-hebat, solat, zakat, haji, yang wakaf yang besar-besar, tersangkut pula di alam barzah, tersangkut pula di akhirat, hanya karena gara-gara amalan yang kita remehkan, sedangkan hakikatnya tidak remeh. Jadi kalau kita diibahah, ibahah mana hanya diharuskan. Jamuan hari raya, kalau jamuan buat open house, biasanya yang datang itu kita izinkan untuk menjamahnya, atau juga kita izinkan sekali untuk tapau balik tanpa Haji, makanannya ya, kena ikhlas, kena makan. Agama ni jangan selindung-selindung, makan. Usah makan. Dia bila tuan rumah biasanya untuk makan, jangan
ingatlah. Nah, ini bukan masalah besar atau kecil, mahal atau murah. Saya tidak kira itu. RM1, RM2, RM1.000. Bukan untuk itu. Sebab kita hanya ibadah diizinkan untuk jamu itu, makanlah. Apa sedap, saya ingin anak-anak, saya ingat anak saya. Lainlah kalau tumanya tiba-tiba tu orang, ini tak apa. Yuk, siapa kat rumah? Ada anak lah. Oh, tak apa. Yuk bawa. Itu lain. Tapi biasanya kalau orang buat open house lah. Open house biasanya hanya untuk makan lah, saya ingatlah. Mengingat kalau dan kalau kita nak tanya pun nampaknya macam menyalahi adat lah. Minta maaf tuan rumah, ini sebenarnya nampak aib pula. Apatah lagi yang datang ramai. Yang datang ramai, yang belum datang pun ramai. Kita perlu takkan kita nak. Dia rumah pun apa pula tak cukup. Walau saya sediakan untuk 500 orang. 200 orang. Kenapa baru 150 yang makan? Saya cerita hulu ya, bukan cerita makanan mahal atau tidak, karipap atau bukannya, bukan. Itu nih. Jadi itu contoh. Saya contohkan sebab tadi kan cerita tentang bekerja di pejabat. Tak boleh. Dan ini saya tekankan jamaah sekalian. Ya, saya tekankan. Selalu saya ingatkan di tempat yang saya disuruh untuk bercakap dalam hal ini. Ya. Akhirnya alhamdulillah berubah. Bosnya beritahu, bagus, saya suka. Okey, kalau gitu kita teruskan. Kita kerjakan. Ya, ada perubahan. Syarikat yang 1 tahunnya dahulu untung sekian, kos pentadbiran syarikat hanya sekian. Kenapa kos untuk pengurusan bertambah, keuntungan jadi kurang? Apa puncanya? Adakah karena malasnya si pekerja, atau karena curangnya, atau rupa-rupanya banyak puncanya. Nak membetulkan bukan main, macam-macam pakar motivasi daripada luar dipanggil, dari barat, daripada timur, tetap juga. Ya, agamanya kita ini silap lah, kurang percaya. Saya kata ini silap lah ni bos. Ini mungkinlah kita ni sendiri kurang yakin dengan Al-Quran dan hadis, kata saya. Kalau percaya Quran dan hadis, tidak perlu panggil Mat Saleh untuk bagi motivator. Masalah itu pun tak betul. Ya kan, tak tahu dosa kan. Mari kita kenal Al-Quran. Apa konsep kerja dalam Al-Quran? Apa bagaimana sih? Apa tujuan mereka datang kepada kita minta kerja? Tak ada kerja minta kerja, bagi kerja tak mau kerja. Kan apa sebenarnya? Apa dia fikir mencuri tidak salah? Ya, sikit-sikit memang. Masya Allah, jemaah sekalian, kesannya saya sendiri merasakan, dan orang merasakan salah 1, 2, 3, 4 tahun, dan alhamdulillah sudah berjalan ke. Wah, gulul. Yang saya tekan satu je, gulul. Makanan demikian juga ada je. Mestilah kalau saya katakan lainlah kalau bos kita, muara kita datang kita kerja, diberitahu tuan-tuan dan saudara-saudara, tak apa yang depan awak itu walaupun milik kami sepenuhnya, milik syarikat, saya halalkan untuk dibawa balik bila rasa-rasa nak. Saya ingat komputer pun lenyap pun sebab ada halal. Tapi manalah ada syarikat kata itu. Sebab itu kalau tak boleh walaupun pensel, walaupun anaknya minta, walaupun cucunya nak, tak boleh. Kalau tidak sudah jadi hulul. Dan hulul itu berat, dosa besar yang sering diremehkan. Bayangkan, saya ulangi sekali, apa akan jadi pada diri kita jika ibadah yang kita lakukan, hebat-hebat belaka, solatnya semua cantik, rupanya tersangkut dengan alay yang sebenarnya tak seberapa pun. Sebenarnya tak seberapa pun. Inilah jadi apa namanya yang saya katakan perlu difahami benar, ditekankan juga apa namanya pemahamannya. Berhati-hati apabila kita diberi amanah, diberi amanah, yakni mendapatkan sesuatu dengan cara curang, atau sebetulnya yang menyebabkan ia dosa besar tu jemaah sekalian, yakni itulah apa namanya, menghalalkan sesuatu yang masih haram.
bukan kerana banyak atau sedikitnya, tetapi yakni kerana perbuatannya yang menyalahi agama itu, yang agama itu. Idza laqitumul adu fala tafirru wa idza ghanimtum fala taghlu. Umar bin Al-Khattab ketika jadi Amirul Mukminin juga selalu berpesan kepada bala tenteranya. Setiap kali nak pergi berperang, Umar ingatkan, idza laqitumul adu, apabila kamu nanti jumpa musuh, bertemu dengan musuh, fala tafiru, jangan lari, karena meninggalkan medan perang termasuk dosa besar yang telah terjadi. Wa idza ghanimtum, dan bila nanti kamu berjaya mendapatkan rampasan perang daripada musuh, fala taghlu, fala taghlu, fala taghlu, jangan curang, mesti adil. Ambillah apa, sekadar apa yang jadi hak kamu, yang bukan jadi hak kamu. Kamu jangan merasa berhak kepada sesuatu yang hakikatnya kamu tidak berhak. Termasuklah tadilah yang diambil oleh orang Ghaba'ah tadi, belum jadi haknya, walaupun saya katakan mungkin ia akan menjadi haknya jika diserahkan terlebih dahulu, mungkin. Tapi kerana ketika itu belum jadi hak, maka dikira ghulul. Inna sahibal ghulul, banyaknya. Inna sahibal ghulul fil ghadami wa baitul mali fi hudud khamsi mijati wajudin. Ya banyak. Banyak sungguh contoh-contoh ghulul pada zaman Nabi, juga pada zaman tabi'in, pada zaman pemerintahan Umar bin Abdul Aziz. Sangat-sangat banyak menggunakan sesuatu yang bukan haknya. Saya ingin sampaikan kisah ini pada zaman Umar bin Khattab. Dahulu pernah saya singgung sedikit, yakni karena pada zaman Umar sudah ramai orang yang kaya raya, wajib membayar zakat. Bagi memudahkan pembayar zakat supaya tidak terlalu susah payah membawa zakatnya ke Baitul Mal, maka Umar melantik Abi Hurairah sebagai salah seorang pegawai PPZ-nya. PPZ, bukan pusat pungutan zakat, pegawai pemungut zakat. Jadi dengan dilantiknya Abu Hurairah menjadi amil, pergi ke rumah-rumah, senanglah yang berkewajiban menunaikan zakat, tak perlu susah payah, karena dah ada orang yang mengambilnya. Sebagai tanda terima kasih pada Abu Hurairah, ada orang Islam yang memberi hadiah selendang kepada Abu Hurairah. Abu Hurairah, ini hadiah aku kepadamu. Hadiah halal namanya hadiah, sebesar manapun halal namanya hadiah. Terimalah, kerana engkau telah membantu aku seorang yang memudahkan kerja lah. Tak apa. Abu Hurairah pun pakai selendang tu, terima dan pakai. Sehari dua tak perasan, lama-lama Umar pun perasan. Abu Hurairah memakai selendang branded. Branded. Bukan bandel. Sedangkan Abu Hurairah ini orang miskin. Dia pun termasuk ahlus sufah. Di Madinah tak punya rumah. Tempat tinggalnya disediakan oleh Nabi di sudut masjid Nabi. Adalah kawan-kawan yang ahli sufah. Jadi ya penampilannya setiap hari sebagaimana orang yang macam itu lah, ikut kelasnya. Tiba-tiba pakai selendang yang wah. Jadi Umar nak tahu, bukan Umar nak tuduh, Umar hanya tanya, ya Abu Hurairah, anna laka hadha. Abu Hurairah, dari mana engkau dapat ini? Dia tidak tuduh mustahil Abu Hurairah curi. Abu Hurairah kata, Umar, aku dapat ini, orang bagi aku hadiah, karena ya sebagai tanda terima kasih lah. Sebab
aku pungutkan zakatnya. Umar kata, kalau begitu Abu Hurairah, selendangmu itu milik Baitul Mal. Kerana kalaulah aku tak lantik kamu jadi PPZ, tak ada uang bagi kamu hadiah, kan? Tak bagi kamu hadiah. Lagi pula kamu dah dapat habuan sebagai amil. Abu Hurairah, iya pula ya. Lainlah kalau Abu Hurairah itu tadi dapat tindak tadi bukan sebab dia PPZ. Ya saja dua kawan, oh Abu Hurairah ini, saya nak bagi awak hadiah lah. Terimalah 100%. Umar tidak akan minta balik. Tapi pasti dia bagi kamu ni sebab kamu memungut zakat kan, dan aku yang lantik kamu jadi PPZ. Ini bermakna selendang kamu ni milik Baitul Mal. Diserahkan baru pakai beberapa kali. Itu pada zaman Umar. Hadiah. Nampak gaya zaman sekarang lah. Kalaulah Umar masih jadi Amirul Mukminin sekarang dan jamaah jadi menterinya, ini aja lah. Jamaah pergi kawasan meresmikan apa ke projek apa, orang tu bagi katalah apa, hadiah apa, meresmikan proton bagi proton, meresmikan kancil bagi kancil. Katakanlah anda seorang menteri bawahnya, meresmikan kawasan perumahan dibagi rumah. Umar akan tanya, dapat dari mana proton tu? Oh, saya berkini Wai Al-Mu'minin, itu saya meresmikan kilang proton umpamanya. Kilang proton kamu resmikan atas kapasiti apa? Saya menteri. Lah menteri kamu, aku yang lantik. Kamu dah dapat gaji. Kalau begitu proton ni milik Baitul Mal ya. Gigit jari lagi. Oh, Umar sangat tegas ya mas sekalian. Walaupun mungkin ada lah ahli fikah yang mengharuskannya, yang pasti yang tidak diharuskan oleh agama bila kita menggunakan sesuatu yang bukan hak kita. Jamaah sekalian, bila jamaah katalah diberi jawatan tinggi oleh kerajaan, jadi apa-apalah, jadi menteri ke, timbalan menteri ke apa, ada ya banyak kemudahannya. Ada rumah, ada apa ya, ada kereta, ada lagi minyak, telefon, apa lagi? Banyak ya? Banyak. Dan kereta itu yakni disediakan oleh kerajaan, maknanya oleh rakyat untuk ya memudahkanlah sebagai untuk olehkan tugas. Tugas menteri bukannya ringan, berat. Sangat berat. Oleh itu tak payah berlumba-lumba jadi menteri. Di dunia, di akhirat pun lagi berat. Jadi pergi sana, ya mestilah ada driver dia, ada ini, ada. Memang berat. Tiba-tiba, ini yang termasuk yang tak dibenarkan sebenarnya. Tapi itulah, karena Islam ni kadang sudah makin jauh, makin asing kan. Tiba-tiba kita yang jadi menteri ni, kita gunakan kita tadi, langsung tak ada kena-mena dengan tugas saya sebagai menteri. Tak boleh. Jamaah umpamanya kita diberi peruntukan kemudahan, tapi tak ada kena-mengena dengan tugas kita. Itu tidak dibenarkan. Ingat tak Umar bin Abdul Aziz ketika menjadi khalifah, ada orang datang nak berkunjung padanya, mengadu masalahnya. Sebagai khalifah menerima semua rakyatnya, sila masuk. Sebelum berbincang ditanya, saudara dari mana sini ini, tujuan saudara datang ni, oh begini khalifah, kami datang ni nak bincang ni. Tak urusan yang awak nak bincangkan ni urusan negara, urusan rakyat atau urusan pribadi? Urusan pribadi ya. Kejap. Pergi tinggalnya padam lampunya. Sekali padam, kenapa tuan khalifah padam lampu? Ya sebab kita nak bincang urusan pribadi, lampu itu ini lampu ini yang menyalakan ni lampu kerajaan, lampu ini tak boleh kita untuk wow. Kalau kita betul-betul kembali, dan kalau kita mengamalkan ini jangan, memang gharib. Nabi kata badal Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Islam datangnya rasa pelik, aneh, asing, dan suatu hari akan dianggap asing. Kalau kita memang pelik. Yang gharib bukan masalah ibadah syariah, ibadah apa mahdhah saja. Dalam ini lagi gharib. Coba kalau sekarang katalah yang jadi ketua kita ni Umar bin Abdul Aziz.
Kenapa tiba-tiba padam lampu ini? Ya sebab kita nak begini mas, kami datang ni nak jemput khalifah, nak datang rumah minggu apa 1 hari bulan depan kenduri kahwin. Nah, padam lampu dia tu jamnya. Sebab dia bincang nak jemput anaknya kahwin. Bukan malah dinyalakan. Tak kira siapa. Sebab ya tak halal lah sepatutnya. Itulah Islam. Coba kalau diamalkan, cantiknya luar biasa. Luar biasa. Mulai daripada yang paling besar hingga yang paling kecil, yang mungkin dianggap remeh. Maksud saya dianggap remeh, banyak kita menganggap tak apa begitulah, kan remeh kan. Contoh yang saya contohkan tadi, katalah bab makan, minta maaf sekali lagi, minta maaf. Ya, makan ini diibahah ke atau diimlakan, ditamlikan. Kalau sekarang ibahah, ya makan aja lah. Kalau untuk makan aja sila 6 pinggan pun boleh. Ya, kasar makan kan. Itu lain, tu kesnya lain ya mas sekalian. Memang tak sama. Ini bukan masalah esanya rela tak rela, ridho tak, bukan itu cerita dia. Memang begitu peraturan Islam. Islam ni cantik bila dipatuhi. Bila dilanggar menjadi tak cantik. Itu pun lagi sekali saya ulangi, itu pun jika sekiranya tuan rumah nanti sediakan makanan. Sebab saya tak tahu hari ini ada atau tidak. Bahkan saya kadang mengharapkan apa kata biasanya ada tiba-tiba tak ada. Apa komentar kita? Saya lebih suka begitu malah. Saya ingin tes diri kita. Tuan rumah selama ini sediakan makanan, tiba-tiba tak ada makan. Apa agak-agak komentar kita? Kalau kita melatah, itu mana kita tak tahu diri lah. Ya sebab kita tak ada hak kan. Ya terserahlah nak. Ada. Alhamdulillah tidak ada. Jangan. Tak ada kena. Kita tak ada hak untuk tanya sebab itu dia. Itu wajib kita kena faham mana yang boleh, mana tak boleh, mana boleh cakap, mana tak boleh cakap. Kena ikut peraturan agama, Ya. Bahkan ya kalau kita gunakan bahasa yang agak jelasnya kan, apa kita ada hak untuk makan di rumah ini? Kita ada hak untuk makan di rumah ini? Tak ada. Jadi bila kita umpamanya disediakan makanan, maknanya karena kita hak atau karena orang itu santuni kita. Ya, karena tuan rumah menyantuni kita. Jadi jika tiba-tiba dah tak ada ya jangan innalillah. Saya bagi contoh yang mungkin dianggap remeh, tapi hakikatnya begitulah. Belum yang besar-besar, kena faham. Apalagi bila kaitkan dengan al-ghulul nanti, lagi berat lagi. Jadi kalau ghulul ini kata betul-betul dihindari oleh setiap orang, siapapun dia, di rumah tangga, berjiran, di kampung, di surau, di pejabat, di kedai kopi, orang berkongsi niaga, selamat dunia akhirat. Percayalah, dan berkat. Hari ini ada RM1, tunggulah 5 tahun, mungkin sudah menjadi RM100.000. Sebab berkat. Karena tak ada hulul. Tapi kalau tak ada berkat, hari ini RM100.000, tunggu bulan depan, hilang. Ini keberkatan itu sangat penting, sangat-sangat penting. Ya, saya tidak tahu dalam dunia perniagaan hari ini ada unsur hulul atau tidak. Sebab kadang ada orang jual beli barang, yang jual merugikan pembeli, yang membeli merugikan penjual. Kan? Ya apa tidaknya lah jual beli, tengok akad jual beli dalam dunia perniagaan hari ini. Banyak yang tak betul ya mas kan, mengiklankan barangan untuk menarik pelanggan. Segera orang tertarik pula, iklan itu, iklan ada package umrah ini, umrah dan ziarah begini-gini dengan harga RM5.580. Duduk di tempat ini, makan 1 hari 5 kali, minum ambil sendiri, mandi sendiri, semua mandi sendiri, kan. Tiba-tiba sampai Makkah, apa ni? Kata hotel dekat, jauh. Kata makan dah 5 kali, kenapa macam ni? Kenapa ni?
Kata, ya kita gini Tuhan, kita ni dah berusaha mati dah, tapi pakan daya ya sabar je lah. Kita pun orang Islam dah belajar akidah 6 kali siri, hatam. Kita kan diajar belajar akidah. Manusia berikhtiar, Tuhan yang sudah. Wah, dia tahu dia tidak mungkin mampu memberikan servis, layanan sebagaimana yang diiklankan. Tujuan mengiklankan cantik ini supaya orang ikut. Hulul itu. Yang boleh itu. Hati-hati. Bila rasa ya setakat, oh saya boleh ini, saya ini gini. Nanti duduknya dekat dengan masjid, bahkan tak perlu. Ya rupanya betul-betul duduknya di belakang masjid di sana. Sampai sana semua duduknya di masjid, tak ada tempat. Sebab iklan dia duduk. Itu malah tidak hulul. Siapa yang ikut pakai saya duduk di dalam masjid waktu saya sembahyang, insya-Allah setiap waktu kita dah ada di situ. Kita pun tak faham sangat ayat-ayat macam itu. Betul-betul di sudut masjid, dah tak pernah keluar masjid sebab duduk. Tengok bab iklan pun sudah hulul. Itu dalam Subul Salam ada, nanti babul bait itu ada. Banyak kesilapan. Nabi itulah ingatkan 15 Abial tu. Nak menarik apa saja, jual beli apa saja. Yang kadang kali membeli merasa tertipu kan. Kita lagi beli merasa tipu. Contoh dalam dunia sekarang, macamlah jamaah nak penuh, walaupun mungkin ada macam-macam iklan yang sangat menarik lah. Now everyone can murah. Wih, apa masa kata murah? Kenapa? Sekali yalah, manalah mesti pergi pada masa yang ini. Tukar tak boleh, boleh tapi ayo kena ben lagi beli. Katanya. Kita pun kadang merasa teraniaya kan. Tapi yalah, seolah-olah kalau Yunan nak kata, weh banyak zaman hulul pada zaman moden. Sangat banyak. Ingat ni kota ni berapa? Satu malam berapa? RM75. Wih, murahnya. RM75 satu malam. One world RM350. Lok RM75. Masuk aja RM7. Api tak ada ke cik? Ada kopi. Encik nak 12 jam ke 6 jam? Kenapa pula? Tak, kalau 12 jam lain. 12 jam. Nak nyala 12 jam lain harga. Kena tambah lagi. Aircon tak ada ke? Ada aircon, ada. Tak, yang nak 12 jam ke 6 jam? Nak mandi, sabun tak ada cik? Ada. Nak sabun yang apa? Tuala berapa? Bayar plah RM197. Apa punya cerita ni? Jadi kalau yang betul-betul RM70, ya duduklah panas. Tak ada. Aduh, macam ini ke cara berniaga? Tak tahulah jemaah sekalian. Kita ni sudah terperangkap dalam sistem kehidupan yang betul-betul jauh daripada Islam lah. Jadi bila sudah jauh daripada sistem Islam, keberkatan tu tidak ada. Yang adanya bingung, stres, penat dan penat. Lalu apa yang kita cari? Inilah susahnya ya, kalau kita tidak mulakan daripada diri kita. Terlalu banyak. Dalam dunia periklanan dunia kan, mungkin yang belajar Subul Salam, tapi agak lamalah nanti dalam Kitabul Buyu ada sana. Kitabul Buyu. Bab iklan Nabi sudah cerita. Ya, walaupun pada zaman Nabi mungkin iklan ni belum ada. Kan billboard yang besar-besar belum wujud. Tapi sudah ada hadis dia, panduan dia. Yang dibenar, yang dihalal, yang diharam, yang sudah tak mesti sama. Kalau kita mengiklankan ini, ialah mesti sama. Termasuklah nak mengiklankan servis itu, servis lain itu. Tak boleh hanya untuk menarik pelanggan dari kerja lah semuanya kecewa. Nampak gaya tak apalah. Macam mana hari itu pun first and last lah katanya. Bulan bukan main restoran tu. Ya, kita tengok restoran tu gambar dia sedap-sedap. Ada tengok gambar sedap. Saya tengok gambar tak sedap. Tapi tengok dalam gambar tu makannya sedap-sedap. Salah kita tengok gambar pun dah sedap. Rasalah dulu. Saya pun tak faham. Tapi gambar dia, tengok gambar sedap-sedap katanya. Macam mana gambar boleh sedap? Sekali saya pergi rasa tak apa-apa kan. Menyesal aku. Lah, rupanya dia terpedaya dengan gambar.
Jangan, itu sudah ada unsur gulu jamaah sekalian. Nanti lah kita lah berdosa hasilnya haram. Paling tidak syubhat itu hukum yang paling ringan. Hukum yang paling ringan syubhat. Mustabihat. Apa? Sama-sama ya, halal nampak juga tidak, haram pun. Itu yang hukum yang paling ringan, mustabihat. Sehingga keberkatan tak ada. Bila keberkatan tak ada, hidup ini menjadi penat lah, sangat-sangat penat. Sikit berkat apa daripada banyak. Lebih-lebih lagi banyak dan berkat, alhamdulillah. Sikit berkat, banyak tak berkat, pilih yang sedikit. Banyak berkat, alhamdulillah. Keberkatan itu penting, sangat-sangat penting. Bermula daripada keberkatan, baru kepada kuantiti dia. Nanti kan jadi banyak. Hari ini RM1, lusa jadi RM100 kalau berkat. Kalau berkat, Allah sendiri akan mengembangkannya. Itu janji Allah di dalam Al-Quran. Tetapi kalau tidak berkat, dengan cara hulul umpamanya, ya akan menjadi bebanan. Waliyadzubillah, mungkin akan menjadi punca kesengsaraan hidup dunia akhirat. Ya mas sekalian, itu penegasan saya tentang hulu dus ini. Jadi sebagai penutup penjelasan hulu ini, mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang benar daripada Allah, yang salah kelemahan diri sendiri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw